Ntawm no yog kuv tab tom mus nrhiav tus kws tshuaj kho mob uas kho tej mob tuag tes tuag taw nyob rau sab Nyab Laj teb nawb. Tam sim no kuv tab tom mus nrhiav na tim no. Ub, deb kawg nkaus li, mas tu siab kawg nkaus na. Ub, ntawm no yog Npeev Thuam na, Npeev Thuam. Ub, teb chaws qab teb no yeej pem heev kawg nkaus li cov phooj ywg. Tej no ntsia rau tim tej mas yog qab ntuj ntsuab xwb na. Mus ib chim mas ces pom ib lub tsheb li na. Tu siab kawg nkaus li, kuv mus ib leeg xwb tu siab kawg nkaus li na. Yog leej twg muaj tej mob zoo li no los ho tsis paub qhov chaw nyob los ho nug kuv na, lub sij hawm no kuv twb mus nrhiav tau lawm. Kuv ib leeg mus xwb tu siab kawg nkaus li. Ib tsoom phooj ywg, tej tsheb no kuv nkwj nkaus no puav leej yog Nyab Laj xwb ne, tsis muaj peb cov Hmoob ib tug nyob teb chaws qab teb no na. Mus ib leeg xwb txog tej no mas tu siab nag xwb phooj ywg. Ntawm no ces kuv rov qab them taxi lawm na, mus txog rau nram lawv lub teem Npeev Thuam no ces kuv rov qab them taxi mus rau pem lub tsev kho mob uas yog tus xib hwb no nyob. No kuv tab tom them taxi na. Tus tej no mas muaj neeg pem coob li coob xwb, es yus twb tsis kav caij tias tsheb ib yam li tias tsheb mas kiag no yuav tsum taxi xwb, ho caij tsheb mas ces ib chim ces lawv muab yus nyiag kaus tag na. Nyuaj siab tshaj plaws, kuv ib leeg xwb mus tag zog xwb mas nyuaj siab tshaj plaws. Cov phooj ywg, tam sim no kuv mus txog kiag na, kuv mus txog lawm. Lub tom no yog lub tsev na, kuv yuav coj nej mus saib tus kws tshuaj no lub tsev thiab tej cuab yeej kho mob seb zoo li cas thiab tej tshuaj tej kev mus los zoo li cas na. Ntawm no mas yog cov tshuaj lawm os, ntawm no mas puav leej yog cov tshuaj tus kws kho mob no, cov tshuaj kho no ne. Tam sim no kuv mus txog ntua lawm. Ntau kawg nkaus li na. Hnub no kuv mus txog nws lub tsev lawm tab sis nws tsis nyob lawm, nws tseem mus kho mob lawm, yog li ntawd kuv twb ntsib nws thiab. Lub tsev no puas tos puav leej yog ntag ntshe na. Tej no yog nws tej chaw rau tej tuab neeg muaj mob tuaj nyob thiab thaum lawv kho mob tas nyob so li no. Tej no puav leej yog tshuaj tag nrho na, ntau tshaj plaws li na. Nej saib, cov no los yog thiab na, daj ntsuj ntsuv xwb, tshuaj qhuav nkaus xwb. Tej lub no los puav leej yog nws lub tsev kho mob na, peb xab no rau tom peb yog na. Tshav no yog nws tshav hauj lwm na. Tej no puav leej yog tshuaj qhuav ntau kawg nkaus li, cov no puav leej yog cov tshuaj qhuav lawv muab ncig ib seem ib seem no rau no xwb na. Ntau kawg nkaus. Cov no yog zoo nkaus li yog nws cov tuaj tes tuaj taw sub. Ntau kawg nkaus li. Cov no thiaj tso sab tom no thiab. Kuv yuav coj nej saib sab tom ntej no thiab, muaj ib co tau nkaus cov no thiab no, cov no thiab. Phab no puav leej yog tag nrho. Kuv yuav coj nej rov qab mus saib cov tshuaj ke. Cov no puav leej yog cov tshuaj na. Tej no puav leej yog tshuaj tag nrho. Cov no yog cov tseem nyoos nyoos xwb na. Cov qhuav nyob sab hauv ntau tshaj plaws na. Ob sab no tseem tau puav leej yog huv si na. Tej no los puav leej yog tag nrho na. Ntau kawg nkaus li. Lub sij hawm no kuv mus txog thaum 12 teev kub kub lawv so tag na. Tej no yog lawv chav nyob ua noj ua haus na. Cov no yog lawv chav kws los ua mov noj na. Qhov chaw no qhov chaw ntim tshuaj ne, ntim ua tej siab seev coj los tso tso ci cov rev ti. Lawv tseem siv lub maiv pem no los kib cov tshuaj nyoos coj los kom qhuav coj los tso tej siab seev zoo li no. Kuv coj nej mus saib na. Zoo li no, nej saib tej siab seev no lawv muab khi ncauj rau lwj lug li no. Tej no puav leej yog tshuaj tag nrho, ntau kawg nkaus li. Tshuaj ntsuab nkaus nkaus xwb ne. Kuv coj peb mus saib qhov chaw faib tshuaj na. Qhov ntawm no yog qhov chaw faib tshuaj na. Ntawm no yog qhov chaw faib tshuaj tej pem no puav leej yog tej tshuaj no tag nrho na, cov pem no cov ib xab xab no na. Ntawm no yog lub rooj faib tshuaj na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tug kws hmov hab tshua, kuv tsuas lug ntsib mej li nuav xwb, kuv tsuas lug coj mej saib ib qho me ntsis no xwb nawb.